Аьлла цо Ибн Баттахь хьакъехьа, хӀара жайна яздина волуш волу, Ибанату Сугъра аьлла долу. Цунна хьокъехь бо СамӀанис: كان من فقهاء الحنابلة، صنف التصانيف المفيدة. Иза хьанбали мазхӀабехь баккхий фикъхӀ хууш болу Ӏелимнахах воккха факъихӀ вара иза. Дуккха а чӀогӀа дукха пайденна долуш жайнаш яздина цо. Иштта бо Ибн Касир цунна хьокъехь: أحد علماء الحنابلة. Хьанбали мазхӀабехь болчу Ӏелимнахах цхьаъ ву иза. Вайна хаийла цу хенахь хилла болу вай дика хилла болу салафаш Ӏелим стаг аьлла долу иза хьанна-хьанна олуш дац иза. Тахана санна, хӀара Ӏелим стаг ву, хӀара шайх ву бохуша, и хьанна-хьанна иза олуш дац цара. Тахана дукхах болу шайхаш бу бохуш берш, церан тӀалибул Ӏилм хила хьакъ доцуш дукха нах бу. Цу хенахь хилла болу Ӏелим нахана цара Ӏалим, أحد علماء الحنابلة алар бахьана, и цай Ӏелим, хьанбали мазхӀаб баккхий Ӏелим нахах ву иза алар. И цо гойту вайна хьадис Ӏилмангахь, фикъхӀ Ӏилмангахь, тафсир Ӏилмангахь, нахьв, сарф, массо а Ӏилмангахьа шен дозане кхочуш, дукха долу хӀума хьаоьций хуьлу уьш. Цундела царах Ӏелим нах олу. И шаьш Ӏамийна долу Ӏилманца цара Ӏамал яр бахьана долуш олу царах Ӏелим стаг. Тахана санна Ӏилма Ӏама а дина, гуш цхьа Ӏамал йоцучу нахах цара Ӏелим стаг олуш ца хилла. Цундела Ибн Касирс бо: أحد علماء الحنابلة. Хьанбали мазхӀабехь болчу баккхий Ӏелим нахах вара иза Ибн Батта. ХӀара Ибанату Сугъра яздина волуш вара Ибн Батта. Иштта Захабис аьлла цунна хьокъехь: كان ابن بطة من كبار الأئمة، ذا زهد وفقه وسنة واتباع. Баккъала Ибн Батта, иза баккхий имамашах вара иза бо. Дуьне дӀатесна болуш имамашах вара иза. ФикъхӀ Ӏилма хууш, пайхамар суннат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, девзаш, Делан элчанна тӀаьхьавазар шегахь долуш волу имам вара иза бо. Ибн Батта дуьнен чуьра дӀаваьлла 387-чу шарахь. Шен дош, шен жайна дӀадолош, бо Ибн Батта: بسم الله الرحمن الرحيم. رب يسر وأعن ولك الحمد. АллахӀан цӀарца къинхетаме, къинхетам беш волу. Я АллахӀ, атта де ахь, гӀо де ахь, баккъала хастам хьуна бу-кх. قال الشيخ الإمام أبو عبد الله عبيد الله بن محمد بن محمد بن حمدان بن بطة العكبري رحمه الله. Ибн Баттас аьлла, АллахӀ къинхетам бойла цунах: الحمد لله الذي أسبغ علينا نعمه وظاهر لدينا مننه. АллахӀан бу хастам. الذي أسبغ علينا نعمه. Шен ниӀматаш вайна тӀедиттина волуш волу. وظاهر لدينا مننه. Шен дика хир долу, хаза хир долу, шен къинхетам, шен ниӀматаш вайна тӀехь гучудаьхна волу. وجعل من أجلها قدرا وأعظمها خطرا أن هدانا لمعرفته. Цу АллахӀ Дала вайна дина долу ниӀматаша уггар доккха, уггар коьрта лераме, уггар оьшуш дерг, уггар коьрта дерг иза, أن هدانا لمعرفته. Цу АллахӀ Дала вай Ша вовзаре нисдар ду-кх. АллахӀ Дала вайна дина долу ниӀматаш, уьш вай дагардан дуьйладелчи, цунна чот ялур дац вайга. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها, бо АллахӀ Дала. Шу нагахь санна Ша дина долу ниӀматаш шу дагардан дуьйладелчи, шуьга чот ялур дац. Вай дегӀаца долу ниӀматаш вай ойла дуьйладелчи, ма дукха ду уьш. Вай цунна хастам бан ма беза хастам ца беш. Цу АллахӀана бан ма беза хастам вай балур бац, вай дегӀа тӀехь долу хӀуманна вай хастам бан буьйлабелчи, АллахӀ Дала эцунна тӀера хастам белла девр дацара вай. БӀаьрса вайна АллахӀ делла долу. Масане ву, масалан, бӀаьрса доцу стаг. ХӀокху дуьнен тӀехь мел долу хӀума дӀалур дара цо шен бӀаьрса хилийтархьама. Масане ву къора стаг, дуьйцург ца хезаш, хьехам бечу хенахь хьехаме ладогӀа а йиш йоцуш, тӀевеана веза-вевзачо къамел дечу хенахь, цунна аз хазар а доцуш, и хаза са а туьйсуш. Шен долу дахар дӀалур дара цо шен хазар хьадалийта. БӀаьрзе стагах ойла йича, тӀевеача везарг а ца го цунна, вевзарг а ца го цунна. Къуръан деша бӀаьрса а дац цунна. Жайна деша бӀаьрса а дац цунна. ХӀора дуьненан хазаллаш ца го цунна. Амма хӀокху дуьнен тӀехь и мел вехаш стаг хилча, и шен мел болу бахам дӀалур бара цо, и шен бӀаьрса хьадалийтархьама. И мел воккха миллионер хилча, мел воккха миллиардер хилча, и долу миллионаш дӀалур дара цо шен бӀаьрса хилийтархьама. ТӀаккха лераме бусулба ваша, хьо миллионер волуш ву-кх хьуна дара. АллахӀ Дала хьуна бӀаьрса делла-кх, хьуна хазар делла, хьуна мотт белла, хьуна куьйгаш делла, когаш белла. И ниӀматаш АллахӀ Дала вайна делла хастам бу-кх цунна боху Ибн Баттас. Хастам бу-кх АллахӀ Дала вайна и ниӀматаш делла. И ниӀматаш вайна тӀедоьттина волу. Иштта аьлла цо, и ниӀматаш вайна тӀедоьттина волу, хӀунда аьлча и ниӀматаш АллахӀ Дала вайна дукха динан дела. И диканаш АллахӀ Дала вайна дукха деллан дела. Амма уггар коьртаниг, эцу АллахӀ Дала хьуна делла долу ниӀматашха, уггар коьртаниг: أن هدانا لمعرفته. АллахӀ Ша вовзаре вай нисдар ду-кх. والإقرار بربوبيته, Ша цхьаъ вар вайга мукъарло дайтар ду-кх иза. Вай муваххьидаш дар ду-кх иза АллахӀ Дала. Ша цхьаъ веш, Ша цхьанна цу АллахӀна Ӏибадат деш, цу АллахӀ цхьа а декъашхо ца веш. وجعلنا من أتباع دين الحق وأشياع ملة الصدق. Хастам бу-кх цу АллахӀ Далла, вай нийса хила долу дин тӀехь догӀуш дина. ХӀара нийса хила долу дин гӀоьнчий вай дина а волу. فله الحمد نحمده ونثني عليه بما اصطنع عندنا أن هدانا للإسلام. Цу АллахӀана хастам бо вай, и хеставо вай, Цо вайна дика далар бахьана долуш. И хӀун дика ду? أن هدانا للإسلام. АллахӀ Дала вай бусулба дине нисдар ду-кх иза. وعلمناه, и АллахӀ Дала вайна цу и дин Ӏамадар. وعلمناه ووفقنا للسنة. АллахӀа вай цу суннате, Делан Элчан суннате нисдар. وألهمناه, и суннат цо вайна дагатасарна, хастам бу-кх цу АллахӀана. وعلمنا ما لم نكن نعلم. Хастам бу-кх цу АллахӀана, цо вайна Ӏамадарна, вайна ца хууш долу хӀума, вайна ца хууш хилла долу хӀума. وكان فضل الله علينا كبيرا. Баккъалла АллахӀ дика, ма чӀогӀа доккха дика ду-кх вайна АллахӀ Дала делларг. АллахӀана хастам бо вай хӀокху бусулба дине нисдарна, суннатан тӀехь догӀучарах вай дарна, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатан тӀехь догӀучарах вай дарна, цуьнан салафаш, Делан Элчан сахьабаш, царал тӀехь баьхкина болу табиӀинаш, церан некъан тӀехь догӀуш вай дарна, АллахӀана хастам бо вай. Иштта боху Ибн Баттас. Ахьа ойла йичи, хӀай лераме бусулба ваша, масане адам ду дуьнен тӀехь дехаш. Миллиардами, миллиардами адам ду дуьнен тӀехь дехаш. А царах бусулба маса ву? Ю эцу бусулба нахана юккъахь Делан Элчан суннатан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀехь богӀуш болу нах кхин а мел кӀезиг бу. Хьо нагахь санна АллахӀ Дала царах винехь, эцу Делан Элчан суннатан тӀехь богӀучарах хьо АллахӀа винехь, валлахӀи, цул доккха ниӀмат хӀокху дуьнен тӀехь цкъа а эцу ниӀмате кхочуш ниӀмат хьоьга кхочур ма дац. Ахьа ойла йо, хьо хилча Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатах дӀахьевзина, бидӀаташ юкъадохуш наха хьо хилча, ма дуккхачу диканах вер ву хьо къематдийнахь. Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьовд тӀебогӀучу хенахь нах АллахӀ Дала юхатухур ю-кх цхьа тоба. Делан Элчано: «Я АллахӀ, сан умматах нах ма бу уьш», — аьлла. АллахӀ Дала эр ду цуьнга: «Хьуна ца хаьа, хьо дӀаваьллачул тӀаьхьа цара хийцина долу хӀума, цара юкъадаьккхина долу хӀума». Ткъа «سحقا، سحقا», — эр ду пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, «لمن بدل من بعدي». Гена баха, гена баха, сол тӀаьхьа дин хийцина болу нах, аьлла. Хьо хир вац АллахӀ Дала хьалха юхатухуш болчу нахах, нагахь санна хьо хиллехь, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатан тӀехь волчарах. Цундела уггар боккха хастам бу иза вай бан безаш болу. Уггар массо а, уггар вай коьрта АллахӀна бан безаш болу хастам вай АллахӀ Дала дине нисдарна, вай бусулбанаш дарна, цу Делан Элчан суннат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ вайна довзийтарна. Вай бахьана дац иза. Хьо АллахӀ Дала харжар, хьо хаза ваьлла хаьржина вац иза, делахь АллахӀ хьоьх бина къинхетам бу-кх иза. АллахӀ хьоьх бина къинхетам бу-кх иза. Галваьккхина волу стаг, АллахӀ Дала цунна сурт ирча дара аьлла галваьккхина вац иза, делахь шен нийсонца царна шен динах дӀахьаьвзинчул тӀаьхьа галваьккхина ву АллахӀ Дала. Цундела боху цу Ибн Баттас, уггар АллахӀ Дала хьуна дина долу ниӀмат, уггар даккхий ниӀматаш юкъахь. Уггар доккханиг иза хьо бусулба дине нисвар ду хьуна, Делан Элчан суннат хьуна Ӏамадар ду хьуна, хьо цунна тӀаьхьа волчарах вар ду хьуна. وصلى الله على محمد نبيه المرتضى ورسوله المصطفى. АллахӀера салават ду-кх Делан Элчанна. ТӀаккха Делан Элчанна салат, АллахӀера салат ду бохучун маьӀна хӀун ду аьлчи, АллахӀ Дала шена гергахь долчу маликашна хьалхахь дика хьахорца хьаставо-кх иза, шен элча. АллахӀера салават, маршалла а ду Мухьаммадна, АллахӀ Дела реза а хилла хаьржина волу элчанна. أرسله لإقامة حجته. АллахӀ Дала ваийтина ву иза шен тоьшалла дӀахӀотто хӀокху лаьтта тӀехь. Довод дӀахӀоттий. Цхьанна стеган са хилийтархьама къематдийнахь бехказло: «Я АллахӀ, соьга ваийтина элча а вацара, я ахь къон доссийна Къуръан а дацара, жайна а дацара», аьлла, и ца хилийтархьама АллахӀ Дала ваийтина ву-кх элча. وإثبات وحدانيته, ша цхьаъ хилар тӀечӀагӀдарна ваийтина ву-кх АллахӀ Дала элча. والدعاء إليه بالحكمة والموعظة الحسنة. Иштта АллахӀ ваийтина элча, и АллахӀ цхьаъ варе адам кхайкха, хаза хила долу хьикматца, хаза хила болу хьехамца. والحمد لله على الشرائع الظاهرة. АллахӀна бу хастам, цу АллахӀ Дала вайна шараиӀ зохӀира аьлча лууш дерг, АллахӀ Дала вайна ахькамаш далар, ламаз, марха, закат, хьаж, АллахӀ Дала вайна уьш даларна хастам бу-кх. والسنن الزاكية, цӀена хила долу суннаташ АллахӀ Дала вайна даларна хастам бу-кх. Эцу суннаташна тӀаьхьадаьжча, вай догӀмаш цӀанлуш, хьагӀ дӀайолуш, вон хӀума дӀадолуш, ширках дӀакъаьсташ, суннате доьрзуш, тавхьиде доьрзуш, и суннаташ АллахӀ Дала вайна юкъе, и вайна даларна хастам бу-кх цунна. والأخلاق الفاضلة, хаза хила долу, тоьлла долу гӀиллакхаш АллахӀ вайна даларна хастам бу-кх. وسلم تسليما. ونستوفق الله لصواب القول وصالح العمل. АллахӀ Делера тавфикъ доьху вай. АллахӀ Делера тавфикъ доьху вай لصواب القول, нийса хила долу дош ала, وصالح العمل, дика хила долу Ӏамал ян. Нийса долу дош ала, АллахӀ реза волуш волу дош ду-кх нийса долу дош. Хаза хила йолу Ӏамал, иза АллахӀ Дала цӀенна АллахӀ дуьхьа де еш йолу Ӏамал ю-кх. Солихьул Ӏамал. ЦӀенна АллахӀ дуьхьа еш ерг, Делан Элчан суннатца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьаьна йогӀуш ерг. И Ӏамал солихьул Ӏамал ю-кх. Дика Ӏамал ю-кх иза. Нагахь санна Делан дуьхьа и яцахь, суннатехь ялахь и дика Ӏамал, цуьнгара къобалйийр йолуш яц АллахӀ Дала. Ткъа нагахь санна цуьнан ният цӀена хиллехь, амма Делан Элчан некъахь и яцахь, тӀаккха къобалйийр йолуш яц АллахӀ Дала. Цундела ши бехкам бу. Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатехь хилар и Ӏамал еш йолу. ЦӀена Делан дуьхьа хилар и еш йолу Ӏамал. И ши бехкам хилча, АллахӀа къобалйеш ю Ӏамал. Цундела боху цо: «ونستوفق الله لصواب القول». АллахӀ Делера тавфикъ доьху вай, аьтто боьху вай, нийса хила долу дашна, дика хила йолчу Ӏамална. «ونسأله أن يجعل غرضنا فيما نتكلفه من ذلك ابتغاء وجهه وإيثار رضاه ومحبته». АллахӀ Деле доьху вай, вай Ӏалашо, вай араяьккхина йолу Ӏалашо хилийтархьама, вай хьоьгуш долу къа цӀена цу АллахӀ дуьхьа хилийтархьама, и реза хиларна. «ليكون سعينا عنده مشكورا وثوابنا لديه موفورا». АллахӀ дуьхьа хилар доьху вай АллахӀ Деле, вай еш йолу Ӏамал, хӀунда вай хьегна долу къа хилийтархьама хастаме, вайна луш йолу ял къематдийнахь хилийтархьама кхоччуш кхачам болуш. أما بعد, цул тӀаьхьа. أما بعد алар хутба дечу хенахь, жайна яздечу хенахь иза лелор суннат долуш ду иза. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьехам бечу хенахь даим олуш хилла иза: «أما بعد». فإني أسأل الله أن يحضرنا وإياك توفيقا يفتح لنا ولك به أبواب الصدق. Ас доьху АллахӀ Деле, тхуна а, хьуна а, хӀай лераме ваша, хӀай лераме йиша, توفيقا يفتح لنا ولك به أبواب الصدق. АллахӀ Делера аьтто, тавфикъ. Эцу тавфикъца АллахӀ Дала вайна йоьллар йолуш нийсонан неӀарш. ويقيض لنا به العصمة من هفوات الخطأ وفلتات الآراء. АллахӀ Дала вай лардийр долуш гӀалат довларх а, тилла хила йолчу хетаршах а. إنه رحيم ودود, баккъалла и АллахӀ Дела къинхетаме, шен лай дукха безаш, шен лайна дукха везаш ву-кх иза. فعال لما يريد, шена луъург деш ву-кх и АллахӀ Дела. И доӀа Ибн Баттас дара, цо гойту вайна цунна къинхетам, адам дезаш хилар, адамна дика лууш хилар. Цул тӀаьхьа боху цо: إني لما رأيت ما قد عم الناس وأظهروه وغلب عليهم فاستحسنوه. Баккъалла а суна гиначу хенахь, массо а нахе кхаьчна долу хӀума, массо а нахе цо алар хӀун ду, дукха болчу нахе кхачар бахьана долуш, аьлла цо. Дукха болчу нахе кхаьчна долу хӀума, цара гучудаьккхина долу хӀума, царна тӀехь тоьлла долу хӀума. И хӀун ду царна тӀехь тоьлла, цара гучудаьккхина, царна дика хетта долу хӀума? من فظائع الأهواء وقذائع الآراء. Иза ирча хила долу тиларш ду-кх уьш. Вон хила долу хетарш ду-кх иза, мненеш, шаьшкара юкъаяьхна долу хетарш. وتحريف سنتهم وتبديل دينهم. Делан Элчан суннат цара хийцар, цара и галдаккхар. وتبديل دينهم. Церан дин, Делан Элчано, сахьабаша хьаделла долу дин цара хийцар бахьана. И шена гинчу хенахь, эцу нахана юккъахь. حتى صار ذلك سببا لفرقتهم. И Делан Элчан суннат цара хийцар, и дин галдаккхар, бидӀаташ юкъадахар, вон хетаршна уьш тӀехьабазар. И бахьана хилира хьуна боху لفرقتهم, царна юккъахь башхалла, царна юккъахь барт дӀабалар. وفتح باب البلية, царна бала тӀебоссаран неӀ хьайиллира хьуна и бахьана долуш. والعمى على أفئدتهم, церан дегнаш бӀаьрзедира хьуна бакъонах и бахьана долуш. وتشتيت ألفتهم وتفريق جماعتهم, церан безам дӀабелира хьуна, وتفريق جماعتهم, церан цхьаъ хилар декъаделира хьуна. Барт буьйхира хьуна церан, жамаӀат дӀасакъаьстира хьуна церан. Цхьа уммат хила хьадогӀуш долу, уьш бидӀаташ юкъе даха буьйлабелча, Делан Элчан суннат галдаьккхинчул тӀаьхьа, тӀаккха дӀабелира-кх барт. Олу-кх хийла адамо: «Тхан уммат декъаделла, уммат вовшахкхетахьара». Мича хӀуманна тӀехь вовшахкхетахьара? Уммат вовшахкхетар дац, царна хӀора а шен-шен бидӀат лелош мел ву. Уммат вовшахкхетар ду и бидӀат Ӏадда а дитина, Делан Элчан суннат тӀехь дазахь. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайилла йолчу Ӏакъидатан нах тӀехь базахь. Салафашийн Ӏакъидатан тӀехь базахь, тӀаккха-м хир ду вайх цхьа уммат. Цхьа барт болу уммат. Амма цул хьалха уммат вовшахкхетахьара бохуш дерг, иза хьекъале къамел дац. Делан Элчан суннатан инкарло ечунца, Делан Элчан сахьабашна луьйш болу эцу мушрик нахаца, Делаца накъост верг нахаца цхьана магӀаре вовшахкхетийла ма дац. Цхьаьна кхетар ду, Делан Элчан суннатан тӀехь дазахь массо а, тӀаккха-м хир бу бусулбанийн умма барт, сахьабашна ма-хиллара. Амма эцу некъа дӀатевзинчул тӀаьхьа Ибн Баттас ма-аллара, церан барт буьйхира, церан цхьаъ хилар дӀаделира. فنبذوا الكتاب وراء ظهورهم. АллахӀа шайга доссийна долу жайна, Къуръан, шайн бакъаш тӀехьа тесира цара иза. واتخذوا الجهال والضلال أربابا في أمورهم من بعد ما جاءهم العلم من ربهم. Цул тӀаьхьа и жайна шайн букъ тӀехьа а тесина, АллахӀа доссийна Къуръан букъ тӀехьа а тесина, суннат галдаьккхина, дин хийца а хийцина. Цул тӀаьхьа джахил нахий, тилабелла болу нах шайн Деле бина дийцира цара. АллахӀе шайна Ӏилма диъначул тӀаьхьа. Эцу нахах, джахӀил нахах галбевллачу наха царах шайн Деле бина. Цара аьллачунна тӀаьхьа а долуш, АллахӀа аьлча хьадда а дуьтуш, Делан Элчано бохург хьадда а дуьтуш. استعملوا الخصومات فيما يدعون. Эцу наха шаьш кхайкхам беш долчу хӀумангахь девнаш леладора цара. وقطعوا الشهادات عليها بالظنون, тоьшаллаш хетарца царна даладора цара. واحتجوا بالبهتان فيما ينتحلون, шаьш лелош долчу динехь, шаьш далош долчу тоьшаллина бухӀтан царна даладора цара и тоьшалла, далил. Далил церан хӀун дара, бухӀтан дара-кх иза, Делан Элчано аьлла а доцуш, АллахӀ Дала Къуръан чохь бохуш доцуш долу хӀума. وقلدوا دينهم الذين لا يعلمون. Шайн дин хьокъехь дин девзаш боцучу нахана тӀаьхьабевзира уьш. فيما لا برهان لهم به في الكتاب. Уьш тӀаьхьабозуш болчу нехан дацара Къуръан чуьра далил, ولا حجة عندهم فيه من الإجماع فيه. Я хӀокху умматехь барт хилла долу хӀума а дацара церан, иджмаӀ хилла хӀума а дацара церан. Дин ца девзачу нахана тӀаьхьабевзира уьш. وأيم الله لكثير مما ألقت الشياطين على أفواه إخوانهم الملحدين من أقاويل الضلال وزخرف المقال من محدثات البدع بالقول المخترع. АллахӀца чӀагӀо ма йо ас. Эцу шайтӀанаша шайн вежарийн маттехула гучудаьккхина долу хӀуманаш, галдевлла долу дешнаш, хаздина долу и дешнаш уьш бидӀаташ хиларца тоьшалла ма до ша. بدع تشتبه على العقول. Иштта бидӀаташ ду уьш, хьекъална тӀехь дӀауьйш долу. Аьлча, бакъонна, харцонна хӀара ду техь, дац техь аьлла адаман шеконе дуьгуш долу. وفتن تتلجلج في الصدور. Фитнаш ду-кх уьш, эцу наха юкъадаьхна долу. ШайтӀанаша шайн вежарийн меттехула хьан гучудаьхна долу фитнаш, бидӀаташ ду-кх уьш. تتلجلج في الصدور, дегнаш чохь дӀаэлуш долу. فلا يقوم لتعرضها بشر ولا يثبت لتلجلجها قدم. Эцу фитнашна, эцу бидӀаташна дуьхьал волуш стаг вац, я чӀагӀбелла соцуш ког бац и шех дӀа ца Ӏедалийта. Аьлча, чӀагӀвелла, и фитан юкъа ца вужуш, эцу фитнах генаваьлла адам дац боху, إلا من عصم الله بالعلم. АллахӀ Дала Ӏилманца ларвина воцург. وأيده بالتثبت والحلم. АллахӀ Дала чӀагӀварца а, собарца а ларвина воцург. Кхин мел долу адам и бидӀат лелош, я эцу фитнашах дӀаэлуш бу-кх уьш боху. Цундела хӀокху заманахь фитнаш, бидӀаташ юкъадевллачу хенахь хӀун дийр дара те аьлча? Делан Элчан суннатан тӀаьхьавазар ду-кх, Ӏилма лахар ду-кх. Я и цо дуьйцуш долу хӀума Ибн Баттас. Третий, четвёртый векехь хилла хӀума ду-кх иза. ДоьалгӀачу бӀешарехь хилла хӀума ду иза. Цунна заманахь хилла долу хӀума. Оццул ирча цо и дуьйцуш хилча, оццул ирча хьал церан хилла хилча. ХӀун эр дара техь тахана цо вай хьал гича? Тахана долу хӀума гича-м уьш цецбевлла, ала ма доцуш бистам бара. Цул тӀаьхьа боху Ибн Баттас, и долу хьал дийцинчул тӀаьхьа, إني لما رأيت аьлла, цунна жоп луш боху цо, шена гинчу хенахь нахе кхаьчна долу хӀума хӀинца цул тӀаьхьа и вахьа дагардина, цул тӀаьхьа боху цо, جمعت في هذا الكتاب طرفا مما سمعناه. ХӀокху жайнахь хӀинца ша яздина долчу хӀокху жайнахь ша гулдина тхуна хезна долу хӀуманаш. وجملا مما نقلناه عن أئمة الدين وأعلام المسلمين. Иштта цхьа дакъа тхайна хьаделла болу дакъа хьахийна оха хьадисаший, тӀаккха асхьабаший асарш хьахийна оха, хьаьнгара? ХӀокху динан имамашкара, бусулба нехан Ӏелам нахера. ЖахӀил нахера хьаэцна дац кхин тӀаккха хӀара дин. Цара хьаэцна долу дин баккхий имамашкара хьаэцна ду-кх. Ибн Баттас вайна хьалур долу. А цара мичара хьаэцна ду иза? مما نقلوه لنا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم رب العالمين مما حض عليه من اتبعه من المؤمنين. Цара Делан элчангара хьаэцна ду-кх цара иза. عن رسول رب العالمين. Делан элчангара цара хьаделла долу хӀума хьахор ду ша хӀокху жайнехь. ХӀун ду иза? مما حض عليه من اتبعه من المؤمنين. Иза Делан элчано вай тӀекхайкхина долу хӀума ду-кх иза, шен нийса хилла болу некъан тӀехь даза аьлла болу. وما أمر به من التمسك بسنته, шен суннатах тасало аьлла долу. وسلوك طريقته, шен некъан тӀехь даза аьлла долу. والاقتداء بهديه والاقتفاء لأثره, цу Делан Элчан нийсонах, цо бухийтинчу асарна вай тӀехь дазар. И дерриге хьахор ду-кх ша боху жайнахь. وقدمت بين يدي ذلك التحذير من الشذوذ والتخويف من الندود. Хьо жайнахь ша деш хьалхе алош далийна галваларх кхерам тосуш долу хӀума, тӀаккха жамаӀатах дӀа а къаьстина, ша виссарх кхерам тосуш долу хӀума. Иза ша хьахийна хьо жайнахь: وما أمر الله به ورسوله من لزوم الجماعة ومباينة أهل الزيغ والتفرق والشناعة. Хьо жайнахь ша далийна, ша хьахийна, жамаӀат цхьаьна хила везаш хилар, АллахӀ Дала а, Цуьнан Элчано вайга омар дина долу. Иштта галбевлла болчу нахах, бекъаме болчу нахах генавала везаш хилар, АллахӀа, Цуьнан Элчано хьахийна долу, царах дӀакъаьста аьлла долу, иза а хьахийна ша хьо жайнахь. وما يلزم أهل السنة من المجانبة والمباينة لمن خالف عقدهم ونكث عهدهم وقدح في دينهم وقصد لتفريق جماعتهم. Иза ша хьо жайнахь хьахийна ахьлу сунна вал жамаӀа, царна тӀехь долуш долу хӀума, цара лело дезаш долу хӀума. БидӀат лелош болчу нахана, шайн Ӏакъидатахь церан Ӏакъидатан хилпало еш болчу нахана дӀакъаста везаш хилар, цаьрца йолу чӀагӀо йохийна хилла волчу стагах дӀакъаста везаш хилар, церан динехь царна Ӏиттарш еш болчу нахах дӀакъаста везаш хилар, церан жамаӀат йохо гӀерташ болчу нахах дӀакъаста везаш хилар, иза а хьахийна ша хӀо жайнахь. ثم على إثر ذلك, цул тӀаьхьа ша далийна хӀо шен жайнахь: شرح السنة من إجماع الأئمة واتفاق الأمة وتطابق أهل الملة. Цул тӀаьхьа ша далийна хӀо жайнахь бусулбанех баккхий имамаш, ахьлу сунна барт хилла болу хӀума. Иза суннат билгалдеш, Делан Элчан Ӏакъидат билгалъеш, асхьабашийн Ӏакъидат билгалъеш, салафашийн Ӏакъидат билгалъеш, далийна ша хӀо жайнахь бо. فجمعت من ذلك, цунах ша гулдина хьуна бо, ما لا يسع المسلمين جهله، ولا يعذر الله تبارك اسمه من أضاعه. ХӀо жайнахь ша далийна хьуна, бусулба стаганна шегахь жехӀал хила йиш йоцуш долу хӀума. ТӀаккха вай хӀинца дуьйцур долу хӀо жайнахь долу хӀума, бусулба стага суна ца хаьара ала бакъо йолуш хӀума дац-кх иза. ولا يعذر الله تبارك اسمه من أضاعه. И ца лохуш, и тесна дитина волуш волу стаг, и ца Ӏамош, цунна АллахӀ Дала бехказа лур яц хьуна бо. Цунна оправдание яц хьуна бо, бехказло яц хьуна. Суна ца хаьара аьлчи, кӀелхьарволуьйтуш вац хьуна. ولا ينظر إلى من خالفه وطعن عليه ممن دحضت حجته لما استهزأ بالدين وزلت قدمه لما سلب أئمة المسلمين. Иштта АллахӀ Дела хьожур вац хьуна. ХӀо жайнахь диъна долу, вара Ӏакъидатехь, хӀокху вай хьахор долчу хӀуманна Делан Элчанара, АллахӀера вай хьалуш долу хӀуманна хилпало йинчуьнга. ХӀара дин аьшнаш деш кхаьрдачу хӀо дин Ӏоттарйина волчу стагай. АллахӀ цуьнга хьожур вац хьуна бо. Иштта галваьлла бусулбанех имамашна Ӏиттарш еш хир болу нах, цаьргара сакхташ доьхуш хир болу нах, وعمي عن رشده, шен нийсонах бӀаьрзе хир волу стаг, حين خالف سنة المصطفى والراشدين المهديين, Делан Элчан суннат цо хилпало йинчу хенахь. Хаза дика хир болу хулафааш. Абу Бакр, Ӏумар, Ӏусман, Ӏела, церан суннатан хилпало йина болу нах, цаьрга АллахӀ Дала хьожур вац хьуна бо. صلى الله على نبيه وآله الطاهرين الطيبين وعلى أصحابه المنتخبين وأزواجه أمهات المؤمنين. АллахӀ Делера салават, маршалла ду-кх Делан Элчанна, цуьнан цӀена хилла долчу доьзална, цунна АллахӀ Дала хаьржина болуш болчу асхьабашна, وأزواجه أمهات المؤمنين, иштта Делан Элчан хӀусамнаношна, бусулбанийн наной шаьш болуш болу, وعلى التابعين بإحسان وتابع التابعين, иштта табиӀинашна, царна тӀаьхьабаьзна болу табиӀинашна, من الأولين والآخرين إلى يوم الدين, хьалхара а, тӀаьххьара а мел хир болчарна, къематде даллалц хин мел болчарна АллахӀера салават, маршалла ду-кх царна. وبالله نستعين. ТӀаккха АллахӀера гӀо лоху вай. ثم إني أثبت في كتابي هذا. Цул тӀаьхьа ас хӀокху сан жайнахь далор ду хьуна. يا أخي وفقك الله لقبوله والعمل به. ХӀай сан ваша, хӀокху шен жайнахь ас далор ду хьуна. АллахӀ Дала тавфикъ лойла хьуна, и къобалдан а, цуьнца Ӏамал ян а. متونا تركت أسانيدها طلبا للاختصار. ХӀокху жайнахь ша матнаш ялор ю. Аьлча Делан Элчанера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сахьабашкара, табиӀинашкара деана долу хӀума далор ду ша хӀокхахь. Церан цепочка, церан зӀе хьа а ца ялош. Йолла и зӀе хьа а ца ялош, хӀунда طلبا للاختصار, хӀара жайна доцца хилийтархьама. وعدولا عن الإطالة والإكثار, хӀара жайна дукха дах ца дархьама, хӀара дах дарх дӀахьовзархьама деш ду ша иза боху. ليسهل على من قرأه, хӀара доьшуш волчунна атта хилийтархьама, ولا يمل من استمع إليه ووعاه, иштта кӀад ца валийта хӀокху жайне ладугӀуш волу стаг, хӀара жайна Ӏамо гӀерташ волу стаг. Цундела матн ялочу хенахь санад, и зӀе жимма, оццул еха йолу и зӀе, и цепочка Делан Элчанна тӀе хьалакхаччалц йолу, эцу юкъара доцца далор ду ша боху, и цепочка хьаха а ца еш. Доьшучунна атта хилийтархьама, ладугӀучунна атта хилийтархьама, Ӏамочунна атта хилийтархьама. والله ولي توفيقنا والآخذ بأيدينا وهو حسبنا ونعم الوكيل. И АллахӀ ву-кх вайна тавфикъ лун дерг, вайна гӀо дийна дерг а, АллахӀ кхачаме ву вайна баккъалла а. ТоьӀаш ву-кх вайна, кхачаме ву-кх вайна АллахӀ, ма дика, ма дика вакил хилла-кх АллахӀ Дела. Иза хӀара Ибн Баттаса шен жайна дӀадолош ялийна дешан хьалхе яра иза. Цул тӀаьхьа вай хьахорна дерг, иншааллаху таӀала, Делан Элчан суннатан тӀаьхьаваза везаш хилар, тӀаккха бидӀатча генавала везаш хилар, и далор ду вай. Иза, иншааллаху таӀала, вай далаза дийна дисахь юха урокехь хьахор ду вай. Ткъа тахана вай хьахийначунца кхачам бийр бу вай. والحمد لله رب العالمين.